Mandibulise kwindlalifa zikaKrestu nobukumkani bakhe. Ndibulele lithuba kwakhona kuni bazalwane uba sifumane le mini intle kangaka uba siphinde sithethe ngeziseko, sifundise ngeziseko zobuKrestu. UThixo unendlela afuna umKrestu akhule ngayo. UmKrestu kunendlela ekudingeka akhule ngayo. Loo nto kukho iziseko, loo nto kukho le mfundiso. Mfundiso ebalulekileyo kakhulu le kuthi ukuze simamelise kakuhle. Ndinento endifuna nje uyiveza ebalulekileyo kakhulu yoba xa umntu eza kwakha into ekufanele uba aqiniseke ngayo i-foundation yakhe. Uba uza kwakha into eliqilima, uza kwakha into eqinileyo, funeka uqiniseke nge-foundations. Yiyo loo nto sibalula kakhulu ukuba ebuKrestwini bethu iimfundiso zeziseko sigxile kakhulu kuzo, ngoba ukwakheka kwethu singamaKrestu kuxhomekeke kuloo nto, bazalwane bam. Siyabulela kakhulu ke ukuze namhlanje siphinde sibonisane ngale nkonzo inkulu kangaka yemfundiso. Kule lixesha eliphelileyo okanye elidlulileyo singene kakhulu kwesi sifundo kwindaba yenjongo yoqeqesho, sangena kwindaba yomsebenzi woqeqesho, saphinda sangena kwindaba yomxholo woqeqesho. Sangena ke emxholweni sibalula kakhulu into yoba xa ungumKrestu kubalulekile uba wena ukwazi ukuxelela omnye uba usindisiwe, uqinisekile ngaloo nto. Ngoba kaloku besenditshilo ndathi ikhona imicelimingeni kuthi xa siqala indlela yobuKrestu, xa sikhula ebuKrestwini. Kaloku besihlala nabantu abangamaziyo uKrestu. Ngoku thina sowumazi uKrestu baba nemibuzo eminintsi malunga naloo nto, kwababona into ezithile ezitshintshayo kuthi, babona nobomi bethu butshintsha. Loo nto kuyabamangalisa. Senzeka laa vesi phaa kwincwadi yabaseKorinte ethi ukuba umntu ukuKrestu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule kuye. Bonani ke zisuke zabantsha izinto zakhe, ngoba into entsha okanye isidalwa esitsha sivela kuThixo. Siyayibulela ke kakhulu loo nto ithethweyo kwibandla laseKorinte kwincwadi yesibini phaya, isahluko sesihlanu ivesi ye-17. Siyibonile kakhulu, yasivuselela bazalwane, ukuba siyazi uba nyhani zimele zibe khona into ezitshintshayo. Xa kusithiwa kaloku into intsha kuthetha into entsha nyhani, into ebukekayo. Into entsha iyabukeka, ndazi noba ndikum ndedwana kodwa ndiyaqaphela uba into entsha iyabukeka and into entsha iyathandeka. Nibatsha ke bazalwane bam, njengoba benditshilo kule kupheleyo ndathi sigxininisa kakhulu kuni njengoba nisuka elibhaptizweni, uba niqiniseke ngosindiso lwenu, ningathandabuzi nenye into ngokusindiswa kwenu. Simbulela kakhulu kuThixo ngaloo nto. Siye sagxininisa ke kuloo nto, sathi kwenzeke ntoni umsebenzi owenziwa nguMoya Oyingcwele. Sisithi uMoya Oyingcwele nguye okwazi ukuguqula impilo yomntu. Ndathi ndayithetha into ethi masizinqanelwe izinto zikaThixo, ngoba kulapho siseza khona umphefumlo wethu ukuze umoya kaThixo uphile, sibe nenkonzo yokukhula ebuKrestwini, le nto izawuthi iBhayibhile
xa ithetha kwincwadi yabase-Efese isahluko sesine siqale pha kuverse 11 ithetha ngokukhuliswa kwebandla. Siqala apha ke bazalwane, nantsi indawo esimele siqale kuyo. Ndiyambulela uThixo ukuba ndiqala nani kakuhle bazalwane bam. Niyayiqala nani le ndlela, zange nihambe ngaphambili. Kodwa ke ndiyafundisa ukuthi xa ukholwa usindisiwe ungumKrestu, uncedwa kakhulu nguMoya Oyingcwele. Ndifuna ugxininisa kakhulu kuloo ndawo ukuze simazi naye, ngoba lizawufika ithuba sifundise ngayo uMoya Oyingcwele. Kodwa kwangoku safundisa ngokuqiniseka ngosindiso. Ndinento ethi ke kule mfundiso, wonke umntu olapha uyazicholela, wonke umntu olapha uyazicholela. Xa ndizoqala namhlanje kwinqanaba lesibini lesi sifundo, ndiqinisekile uba incwadi yakho ikuwe, into yakho yobhala ikuwe, uzawucholachola ngoku. Ngoba besenditshilo kaloku ndathi umfundi ufana nomnye umfundi, akho mahluko kowalapha ebuKrestwini nowangaphandle. Kohluke nje izifundo, kodwa indlela esiqhuba ngayo kwigumbi lokufundela linye, liyafana. Kumele ukuthi uthathe isixhobo sakho sibe kuwe, uthathe iBhayibhile yakho ibe kuwe, uthathe into yakho yobhala ibe kuwe, uthathe nencwadi yothabatha amanqaku ibe kuwe. Ndiyafuna ke sibuyele kulaa vesi pha kuJohane chapter 3 verse pha kuverse 3 sifunde khona amazwi athi, waphendula uYesu wathi kuye, inene inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha akanakubona ubukumkani bukaThixo. Qhubeka uverse 4 uthi uNikodemo kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Kumbuzo baphulaphula bafundi bam abaphulaphuleyo, angaba nakho yini na ukungena okwesibini esizalweni sonina azalwe? Verse 5, imibuzo le. Waphendula uYesu wathi, inene inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Ndiyathanda simfunde noverse 6 bafundi beBhayibhile, bantwana bakaThixo abakholwayo kuKrestu uYesu. Okuzelwe inyama, verse 6, kwinyama, nokuzelwe ngumoya kungumoya. Ndifuna uphela kulaa ndawo. Okuzelwe inyama kuyinyama, nokuzelwe ngumoya kungumoya. La mazwi alandelisenwe okanye alandalisenwe kakuhle apha kule vesi sifunde, alandelana kakuhle ngesiXhosa esivakalayo. Le nto ithi ngokuba okuzelwe inyama kuyinyama, okuzelwe ngumoya kungumoya. Isibuyisele emfundisweni fundiswe nguPawulos ebandleni, kula mabandla abewafundisa uPawulos. Maninzi amabandla uPawulos awafundisileyo. Kwelinye ibandla uthi ngokuba kuqala okwenyama kuze okomoya. Le ndlela alandelelana ngayo la mazwi kule vesi andikhumbuza loo nto uba kuqala okwenyama kuze okomoya, akuqali okomoya kuze okwenyama. Siva kakuhle, iqala nje into kaThixo iyalandelelana mfundi. Yiyo loo nto funeka undilandele nawe njengoba ndifundisa nje. Into kaThixo iyalandelelana, into kaThixo ayingogxubhugxubhu, into kaThixo ayingovula zibhuqe. Into kaThixo iyalandelelana. Xa ufunda nalapha eBhayibhileni ubone ukulandelelana kwamagama, njengoba umbhali ebhala nje. Iphaa kule ncwadi yabaseKorinte le nto ndiyithethayo, phaa kulaa ncwadi yokuqala uzayifumana phaa. Ngekho ungayifumani phaa kuchapter 15
kodwa njengomuntu ofundisa abantu abakholwayo nabasindisiweyo ekufanele bafunde iBhayibhile, ndiyathanda ukuthi ndiyikote ngolo hlobo ukwenzela into ubuyozifunela udibana nento phaya ethi kuqala Adam omdala kuze uAdam omtsha. Le nto isekelezelwe kule vesi ndithetha ngayo ngoku apha kuJohane umvangeli isahluko sesithathu ipha kuvesi 6 le nto sithetha ngayo. Ndifuna sijonge mfundi, naxa ufunda ujonge ukulandelelana indlela amagama abekwe ngayo ukuze nawe ufunde njengoba uzawuma phambi kwabantu ngenye imini uzawuma phambi kwabantu. Nangoku njengoba ndithetha nawe njena ndithethela uba ume phambi kwabantu, ume phambi komntu uthethe uba kutheni le nto usithi usindisiwe nje, uqiniseke njani. Ngaloo mazwi ndifuna ukuthi siyibonile le nto eyithetha uYesu ukuba kuqala okomnyama kugqibele okomoya, kuqala okwenyama kugqibele okomoya. Mkrestu othandekayo, mntwana kaThixo, indlalifa zobukumkani. Ndifundisa indlalifa zobukumkani apha ukuze sithi siqhubeka nobakha ubukumkani sibakhe ngendlela eyawuthi ibe liqilima, ngoba kuyathethwa ngoThixo ongumakhi elizweni lakhe. UThixo ongumakhi ongaphezulu kwabo bonke omakhi. Xa selijonga nehlabathi lakhiwe nguThixo, indlela uThixo lakhe ngayo liyamangalisa. Elekwe kusisa ubona into ongazange uyibone ehlabathini ngaphambili. Loo nto iyakhuthaza uba uThixo ngumakhi omangalisayo. Ilizwi likaThixo lithetha ngokuba kulo mxholo apha ngokwesi sigaba sesibini, singena kwisigaba sesibini ngoku ekuqinisekeni uba usindisiwe. Isigaba sesibini sithetha ngokuba likhona okanye sikhona isiqiniseko esisuka elizwini likaThixo. Sikhona isiqiniseko esisuka elizwini likaThixo. Siqiniseko eso esifumana kwincwadi yokuqala yompostile uYohane, incwadi yokuqala yompostile uYohane ekuthethwa ngaye xa kuthethwa inoba incwadi yesithathu ebhalwe ngumpostile uYohane. Uthi ngumdala utsho xa ethetha athi umdala ubhalela lo ambhaleleyo, umdala ubhalela lo ambhaleleyo. Umdala yinto ebalulekileyo kakhulu kuthi singamaKrestu, ngoba ngumntu osele ekwicandelo lokufundisa ngezinto ezobuKrestu, umdala. Uthi umdala xa ethetha kule ncwadi yakhe yokuqala isahluko number 5 verse ngu-13, zacaphula nje la mazwi apha athi, ukuze nazi ukuba ninobomi obungunaphakade nokuze nikholwe kwigama lonyana kaThixo. Ukuze nazi ukuba ninobomi obungunaphakade nokuze nikholwe kwigama lonyana kaThixo. Bafundi, bantwana bakaThixo, bantwana bobukumkani bukaThixo, yiveni le nto ithethwa ngumdala ukuba siyazi ziba khona iingxoxo-mpikiswano neentetho zokugxibha, iintetho zokunyelisa. Kuthiwe uyazelaphi loo nto wena uba uzawuya ezulwini? Wawukhe waya na kwelo zulu? Ukhona umntu ovela phaa ozileyo kuwe wathi mna ndivele ezulwini? Loo mibuzo ke wathi uPawulu, ngoba kudala kubuzwa ngabantu, akuqalanga thina ukuba sibe ngamaKrestu. Akhona bengaphambili kwethu amaKrestu afundiswa nawo ngeziseko ndifundisa ngazo, ukuze eme emibuzweni, aziphendulele malunga nokusindiswa kwabo. Ngoba apha wonke umntu uyaziphendulela ngento ayenzayo. Nathi kufuna siziphendulele ngobuKrestu esibubo nesikholelwa kubo. Uthi ke ngoku apha ukuze nazi ukuba ninobomi obungunaphakade. Siyayazi loo nto, asiyithandabuzi, siyazi ngoba ziyayingqinela, ziyayiqinisekisa izibhalo.
esi isiqinisekiso sivela ezibhalweni pha ku-verse 13, ukuze nazi ukuba ninobomi obungunaphakade nokuba nikholwe kwigama lonyana kaThixo. Kwigama lonyana kaThixo. Mfundi, akukho mntu uzawukwazi uyiphikisa into yoba siyakholwa kuYesu, ngoba noba kuthiwa ngubani na okhe waya ezulwini wabuya wathi kukhona izulu, okanye aphikise umntu esithi alikho izulu ngoba akho mntu uyileyo. Izibhalo thina zisixelela kakuhle uba phambi koba uYesu afike apha abe ngunyana kaThixo, azalwe yintombi enyulu uMaria, yintombi engcwele, yintombi eyokuThixo, yintombi emphilelayo uThixo, yazala uYesu ekhawulwe, lithi izwi wakhawulwa ngumoya oyingcwele. Sawufika apho xa singena kule nto yobunyulu bokuzalwa kuYesu ngenye imini xa sifundisa. Yimfundiso leyo nayo ekudingeka siyazi uba kufuneka siyiphilile imfundiso yobunyulu. Kodwa namhlanje sithetha ngokuqiniseka okusezwini likaThixo malunga noba kutheni le nto uqinisekile uba usindisiwe. Yiloo nto yoba uYesu usuke ezulwini. Ndiyakhumbula nje ukuba kunamazwi endiwacaphulayo kula ncwadi kaIsaya chapter 6 verse 8 athi, sowuthuma bani na, ngubani na oyawusiyela. Lo mazwi lawo sengathi kuloo ndawo ayemi kuyo Isaya weva ekumoya, iindlebe zakhe zaxelela uba ikhona ivoice ethethayo, likhona ilizwi akufuneka liphulaphula uba lithini na. Wabhala phantsi ukuba athi ngubani na oyawusiyela, sothuma bani na. Ithi impendulo, ndim lo, thuma mna. Loo nto ke akekho umntu owayekhona pha ngaphandle koYesu kunye noThixo kunye nomoya ingcwele. UIsaya lo umprofethi kaThixo, njengoba sisazi ukuthi uYesu phambi koba afike sixelelwe ngaye uba uzawufika. Akafiki singayazi uba uzawufika, kuthandaziwe ngaye uYesu uba makafike. Ndiyakhumbula encwadini kaLuka kunomthandazo womama phaya, kuthiwa yena 84 years uAnna ehlele etempileni kaThixo ethandaza, engamki, ezila ukutya ukuze kuze uThixo athumele uMesiya weTestamente endala. Siyambulela kuThixo ngaloo nto uba siyayazi bazali bam, ndinigxininisela le mfundiso ukuba niyazi uba akho mntu unakho ukuphikisa ukuba uzawuya ezulwini, ngoba uyayazi loo nto. Iselizwini likaThixo, ibhaliwe njengoba sendilifundile. Iyaqhubekeka indaba yokuba ilizwi likaThixo liyingqina le nto, lithi ngokuba umntu xa ethe wavuma ngomlomo wakholwa yiNkosi uYesu, intliziyo yakhe yaba nayo into ethi uYesu lo ndiyakholwa kuye, uThixo wamvusa kwalabafileyo, usindisiwe. Once ubutsho usindisiwe, iva ndikuxelela, once ubutsho akekho umntu otsho kuYesu ngolo hlobo angasindiswa. Bendifunda kule leta kaJohn namhlanje phaya kule ncwadi yakhe yesithathu, amazwi athi phofu uphantse kuzo zonke ezi ncwadi zontathu, yokuqala nesibini nesithathu, kodwa le besicaphula yokuqala chapter 5 verse 13 apho lithi ndiyazi ukuze nazi uba nina nikholwayo kunyana kaThixo ninobomi obungunaphakade. Loo nto uyithetha uJohn eyigxininisa ukuba sazi ukuba singabantwana uba ithi phaya omvumayo uKristu uba uze esenyameni. Njengoba injalo bafundi, njengoba injalo bazalwane, njengoba injalo uze esenyameni, yintoni na enongasicaceli kuloo nto? Yintoni na enosisithela bazalwane kuloo nto? Ngoba xa ithi uze esenyameni ithetha le nto siyifunde ezwini ukuba uMateyu chapter 1 verse 21 uthi ngokuba uyakuzala unyana, uyakuzala umntwana,
uthiye igama lokuba nguYesu ngokuba eyakubasindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lelo lizwi elibangela uba siyazi uba ubungqina boba uzelwe, bazalwane, buseBhayibhileni yonke. Yonke iBhayibhile ingqina uba uYesu uzelwe ube yinyama. Ukuba uthe wavuma incwadi yabaseRoma chapter 10 verse 9, zombini ezavesi no-10, xa zidibana phaa zithetha amazwi amakhulu, amazwi akhuthazayo, amazwi ahlangulayo. Yobuwazi ukuthi noba ubukweyiphi imeko phambi koba udibane noYesu Kristu, kodwa ngokuvuma kwakho ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, usindisiwe kuloo meko. Usindisiwe kuloo meko. Liyaphinda izwi likaThixo liyangqina apha kuJohane ivangeli chapter 1, sawufunda phaa kuverse 12. Liyangqina phaa izwi lamazwi kaThixo. Lingqina kuni bafundi, lingqina kuni bantu bonke be-body of Christ abamamele le mfundiso ngalo mzuzu. Imfundiso eyakhayo, imfundiso yeziseko zobuKristu, imfundiso ezawuthi xa kusakhiwa kungadiliki ngoba iziseko ziliqilima. Sakhe ezo ziseko bafundi ukuze kuphuma abafundi abaliqilima, abakhekileyo ngeli xesha linje, uThixo azukiswe ngenxa yabo. Lithi phaa kuverse 12, ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo, abo ke bakholwayo kwigama lakhe. Abo ke bakholwayo kwigama lakhe. La mazwi alapha ekugqibeleni kule vesi andikhumbuza le besiyifunda phaa kuverse 13 chapter 5, incwadi yokuqala yompostoli uJohane, le sifundayo eyomvangeli uYohane. Ubujongile mfundi, ubujongile okanye uphulaphule, njengoba ndithetha nje, le ncwadi kaJohane imane uvela qho njengoba ndifundisa nje. Loo nto ithetha uba xa usanda usindiswa, ndiyakukhuthaza yifunde le ncwadi le kaJohane. Uqala apha kumvangeli, uyathetha kakhulu umvangeli malunga nobomi bunaphakade endithetha ngabo, nokuqiniseka koba usindisiwe endithetha ngako ngalo mzuzu. Loo nto ndiyakukhuthaza ukuthi uyifunde le ncwadi mfundi, njengoba ndithetha ngohlobo ndithetha ngalo nje. Ndiyanithanda bazalwane, uThixo unani, uThixo uyanisikelela njengoba ndithetha nje. Kuyavakala intetho kaThixo iyangena ezinhliziyweni zabantwana bakaThixo. Abantwana bakaThixo bayakheka ngalo mzuzu njengoba ndithetha nje. Uthi apha ekugqibeleni, ukuze bonke abo bamamkelayo wabanika igunya lokuba bangabantwana bakaThixo, abakholwayo kuThixo, abakholwayo kuThixo egameni, abakholwayo egameni, abakholwayo egameni. Eli lizwi lithi abakholwayo egameni lindenza ukuba bazalwane ndive kamandi, ndive kamandi, ngoba napha bekusithiwa siyakholwa egameni lonyana. Nalapha kuyaphinda kuthiwa siyakholwa egameni, siyakholwa egameni. Nalapha kuverse 12 chapter 1 incwadi yomvangeli uJohane ithi, ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo, abo ke bakholwayo kwigama lakhe, igama lakhe, igama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sikholelwa kwelo gama mfundi, sikholelwa kwelo gama, ligama elimangalisayo, lisihlangule mfundi. Xa ndiqhubekeka ukuba uzazi uba usindisiwe, kwenzeka loo nto mfundi, uba uyifunde, uyifundisise indaba yokusindiswa. Indaba yokusindiswa ayiphelelanga ekwamkeleni uYesu. Kunezigaba njengoba ndifundisa sithi kwesi sigaba sesibini sisebenzisa izwi likaThixo njengobungqina bale nto yenzeke ebomini bakho. Sisebenzisa lona xa siqhubekeka kwincwadi ezityhilelo, lithi phaya kuchapter 3 verse 20. Mfundi, ndiyaqhubekeka. Chapter 3 verse 20, uthi uverse 20 phaya ngokuba uverse 20 uthi ngokuba uyankqonkqoza ume emnyango, uyankqonkqoza. Uverse 20 uthi ume emnyango uyankqonkqoza,
Yabona ndimi emnyango ndinkqonkqoza ukuba uthe ubani waliva ilizwi lam waluvula ucango, ndongena kuye ndidle naye, naye adle nam. Le nto indikhumbuze mphulaphula ukuthi nintsi izinto ke ezithethwa mphulaphula njengoba sesihambile endleleni yobuKrestu, safunda izinto, safunda nabantu nendlela abathetha ngayo xa bebhekisa kuthi bantu abasindisiweyo. Umzekelo kwabantu xa bethetha athi umntu xa wena umginyile lo Yesu thina sizamfumana njani, xa wena umginyile lo Yesu. Zintetho nemibuzo enidibana nazo xa nisindisiwe nani bafundi enihleli kamnandi, enithe thande, enizolileyo nilifunda ilizwi likaThixo kunye nam namhlanje. Yazini kwezi zifundo bazalwane silifunda sonke ilizwi likaThixo. Xa ndityhila, tyhilani nani ukuze nizifundele, nizibonele ukuthi uthini uThixo xa ethetha ezwini lakhe, engqinela indaba yosindiswa kwam kunye nawe mfundi. Lithi phaya ngokuba umemnyango uyankqonkqoza uYesu, uthe xa ulivulile icango uyawungena adle nawe, nawe udle naye. Kwenzeke loo nto empilweni yenu bafundi, kwenzeke loo nto empilweni yenu nivulile. Ndiyayikhumbula laa mini ndandisenza isibheno sokuba umntu wamkele uYesu ongasenzanga isivumo sokuba uYesu uyamvuma ngomlomo wakhe bakuphakamisa isandla. Ndiyayikhumbula laa mini niziphakamisa bazalwane, nenza into entle kakhulu phambi kobuso bukaThixo nasebomini benu ebalulekileyo kakhulu. Xa ungumntu ophilayo mawuyenze. Litsho ke lilizwi eli lingena ngaphakathi, lilizwi elingena ngapha. Imizekelo minintsi xa ndisiya ekupheleni, imizekelo minintsi xa ndisiya ekupheleni kwesi sifundo. Umzekelo, iipilisi uzifumana zineqokobhe, kodwa akuthathi iqokobhe ulisele, uthatha iipilisi ezingaphakathi usele zona. Thatha iipilisi ezingaphakathi usele zona. Kunjalo uYesu asimginyi, sithatha ilizwi lakhe libe ngaphakathi kwethu, lilo eli siliginyileyo. Siyambulela kuThixo ngaloo nto, siyambulela uThixo ngaloo nto. Imizekelo minintsi, nawe ungazikhangelele yakho imizekelo, ngoba siphila elizweni uThixo alidalile ukuze kulo sifumane imizekelo yokufundisa ngezwi lakhe. Kumzekelo lo ndiwufundisayo uzawudibana abantu abanjalo abathetha loo nto ukuba xa umginyile thina sizamfumana phi. Sisigaba sesithathu ngoku xa sigqibezela esi sifundo sokuqiniseka uba ungumKrestu usindisiwe, iziseko zokuqiniseka ngosindiso. Ziyandisikelela bazalwane, ziyandisikelela nina uThixo nithandile. Abanye abantu bajika kule ndawo yokuqiniseka, athi xa ebuzwa umntu ngabantu abamaziyo uba ebengasindiswanga nebekhula nabo. Nam ndandinabantu ebendikhula nabo ababeyivukela kakhulu indaba yosindiswa kwam, bengathethi kamandi, xa bethetha ndingavi kamandi nam, kodwa ngenxa yokufundiswa ngeziseko zobuKrestu ndahlala ebuKrestwini. Nizazifumana ezo nto. Lithi ilizwi likaThixo uyatshutshiswa umntu ngokwamkela kwakhe ilizwi likaThixo, kodwa kuzo zonke ezo nto uThixo ukhona ukuze asisindise. Isigaba sesithathu kwesi sifundo sithi unxulumano, ubuhlobo noYesu Krestu ngenkqu. Le nto siyithethayo bathandekayo bafundi, ayonto yoba uya ecaweni, but into yoba usendlini, usemsebenzini, usemotweni, ukuloo ndawo ukuyo unxulumene kunye noKrestu. Nantso le nto sithetha yona. Sithetha ukuba uzelwe ngokutsha, unxulumano lakho noYesu lenze kwabakho ubuhlobo naye ngenkqu mfundi. Xa kuthethwa ngoYesu awuboni icawe eyakhiwe yaze yabantle yafanekiswa, yapeyintwa, yathini, yadikhorathwa, kodwa ubona uYesu, ubona uYesu Msindisi, isihlobo sezihlobo. Namhlanje
xa ndigqibezela unxulumano. Ndiza kunika ke mfundi izibhalo, ndiyagqibezela ngoku, ndiza kunika izibhalo. Mandikunike uJohane umvangeli chapter 16 verse 8 to 11. Ndibe sendikunika incwadi yezenzo zabapostile chapter 20 verse 21. uThixo esohlwaya ngenxa yesono. Sibuyela kuThixo ngenguquko. Sithetha loo nto ezi scripture ndikunika zona ngoku. Ndibe sendikunika iscripture zokugqibela ezithi kungabakho imibuzo evelayo ukuba unosindiso, mayela nosindiso. Eyokuqala, ndisindiswe nyani na? Kumbuzo wokuqala lawo. Ewe usindisiwe, benditshilo mos dathi siqinisekile. Ifumaneka kuTito, incwadi kaTito sahluko sokuqala ivesi yesibini. Ibe sekuvela nenye omunye umbuzo othi ndixolelwe nyani na? Ewe, uJohane umpostile, incwadi yokuqala chapter 1 verse 9. Okwanamhlanje bafundi, mayisinisikelele sisifundo. uThixo abe nani. Ndiyanithanda bazalwana, nisalihlelele izwi likaThixo, nilihlelele njengomntu ohlele etafileni. uThixo makabe nani, uThixo anisikelele, madlelane ngobukumkani bukaThixo. Ndiyanithanda kakhulu. uThixo abe nani, side sibonane kwixesha elizayo. Amen.